ONG yanyu n'amakanisa yanyu muribaza ngo iyo bayabasangamo byari kugenda gute? Haba hari guhumeka abangana gute? Umubare icya gatatu, umubare wamaze gupfa kandi batarimo. Abamaze gupfa murakurikira, abazira ko musa, abazira ko mwari mwegeranye ko bari inshuti zanyu, abazira ko bakiriye icyama, none mukibaza ngo iyo haja kuba rimwe mama arapfuye gatatu nk'amakara. Amakara azapfa gatatu, igiti bazagitema kigapfa, bakacotsa bagira amakara kigapfa, ya makara bagasoba katekesha kugeza abaye umuyonga gatatu. Niko byari kubaho. Ubuzima rero buraruta umunaniro, ubuzima buraruta inzara, ubuzima buraruta kuryama nabi, ubuzima buraruta kumererwa nabi. Kuba mukiriho turashima Imana kandi turabashimira ko mwafashe umwanzuro mwiza. Ibize nabi twasanze bazabunga ibize nabi igihe cyose bazabayimira. Usenyera umuntu inzu ni amakuru, ni message ivuga ngo turakwanga, ariko birenze kukwanga. Ni ukuvuga ngo turakwanga ariko kandi ugene ntukagaruke, kuko ukwirukanye akagusigira inzu biba bivuze ngo ushobora kuzogaruka. Ariko ukwirukanye akagusenyera inzu, agasenya inzu, agakuraho n'amadafari, agakuraho amanjanja, ntiyibe gusa ibyo mu nzu, akurira agakuraho amanjanja, biba bivuze ngo singushaka ugene ntukagaruke. Ariko uyu munsi ndavuga amagambo make kuko ayo mfite kuzababwira nzayababwirira Uvira. Kandi yahinze siko yaguye, muranyumva? Twaje kubaha ihumure, gutanga ihumure ku miryango yose yamenyeshejwe, gutanga ihumure ku bihe muhaye munyuramo, ariko kandi twese duhaye tunyuramo. Amajoro mwaraye mudasinziriye, n'abandi aho bari kure n'Uvira baraye badasinziriye. Amarira mwarize sinaje kubabwira ngo twarayumvishe, naje kubabwira ngo twariranye namwe, twabanye namwe, imitima yarakomeretse kimwe no kuyanyu bakomeretse. Ariko kandi kubihanganisha no kubyakomeje kubaho nyuma n'ibikomeza kubaho. Amazu yanyu mwasize asenywa, ibyo mutashoboye kuzana mwasize mu mazu biribwa, ubutumwa abantu basigaye bagatotezwa, abandi bagapfa. Ibyo byose ni ubutumwa bubabwira ko turasenya inzu kubera ko twakubuze, iyo tukubona nawe uba wapfuye. Ariko kandi muri ibyo byose ntabwo tuzibagirana, ntabwo bazatwica ngo batumare. Reka mbihanganishe kurenga n'iki gihe. Nabwo ubutumwa cyane nshaka ko twumva uyu munsi, tureke kurebera iki kintu cyabaye uyu munsi ngo tukirebere muri uyu munsi, tukirebere mu mateka. Ntabwo ari none dusenyewe, ntabwo ari none twishwe, ntabwo ari none twangaye. Aya mazu bari gusenya atandukanye n'imihana yagiye itwirwa kuva umunsi batera ku Ndondo, babesha ngo habaye ikibazo ku bwami bwa Kabarure, none se Mibunda nayo bwari ubwami bwa Kabarure. Tukabicira inyeri kandi ari urugonda, tukabifata uko bitari, tukibwira ko ari akabazo gatoya, naho ni umugambi wacuzwe ugejeje n'uyu munsi. Iyo baguhiga
bakakwica, usigaye bakamutwikira inzu kugira ngo atazagaruka. Ni deracinement, ni ukurandura n'imizi, ni ukugira ngo utazagaruka, ni ukukubwira ko udashakwa muri ico gihugu. Ariko nyamara iki gihugu ni icacu, tuzakibamwo. Abazagira ubwenge tuzakibanamwo ku neza, abatazabugira tuzakibanamwo ku nabi nk'uko babivuze. ONG yanyu n'amakanisa yanyu muribaza ngo iyo bayabasangamo byari kugenda gute? Haba hari guhumeka abangana gute? Umubare icya gatatu, umubare wamaze gupfa kandi batarimo. Abamaze gupfa murakurikira, abazira ko musa, abazira ko mwari mwegeranye ko bari inshuti zanyu, abazira ko bakiriye icyama, noneho mukibaza ngo iyo haja kuba rimwe mwarapfuye gatatu nk'amakara. Amakara adapfa gatatu, igiti bazagitema kigapfa, bakacotsa bagira amakara kigapfa, ya makara bagasaba bakatekesha kugeza baye muyonga gatatu. Niko byari kubaho. Ubuzima rero buraruta umunaniro, ubuzima buraruta inzara, ubuzima buraruta kuryama nabi, ubuzima buraruta kumererwa nabi. Kuba mukiriho turashima Imana kandi turabashimira ko mwafashe umwanzuro mwiza. Ibize nabi twasanze bazabunga ibize nabi igihe cyose bazaba yimye. Gusenyera umuntu inzu ni amakuru, ni message ivuga ngo turakwanga, ariko birenze kukwanga. Ni ukuvuga ngo turakwanga ariko kandi ugene ntukagaruke, kuko ukwirukanye akagusigira inzu biba bivuze ngo ushobora kuzogaruka. Ariko ukwirukanye akagusenyera inzu, agasenya inzu, agakuraho n'amadafari, agakuraho amanjanja, ntiyibe gusa ibyo mu nzu, akurira agakuraho amanjanja, biba bivuze ngo singushaka ugene ntukagaruke. Ariko uyu munsi ndavuga amagambo make, kuko ayo mfite kuzababwira nzayababwirira Uvira kandi